Хайрли ирте, хайрли тен, хайрли киш, хармели милеттешлер. Татар табанына рәхим итегез. Бүгін инде біз татар халқының гизік қашы болған ризығы зор бәліш әзірлер біз. Үлік біне ол бәлішлеріні қуаз итіннен, сыйыр итіннен, бәрән итіннен әзірлегенлер. Хәм инде қуаз үрдәкнің іші башынан әзірлегенлер. Іші башы инде бауыры, үпкесі міне шундай тәмлі ішке тәмлі ризықлары білен. Хәм инде міне біз бүген зур бәлешне сыйыр итеннән әзерлибез. Аның өчен безгә камыры өчен менә 150 грамм сыйык май алам мин, менә шулай. 150 грамм сөт алам. Менә шулай әзерләгез әле, бик тәмле була ул. Бер йомырка асытам. Һәрбер хуҗабикә үзенчә әзерли, әмма менә безнең инде һәрбер килгән кунакларыбыз да яраталар. Шулай камырны һәр вакытта шулай басабыз. Һәм инде әз генә шулай шикәр кымы салам. Әлбәттә тоз инде. Зур бәлеш, аның исеме дә бит инде зур бәлеш дип атала. Ул шул ук вакытта матур да булырга тиеш, тәмле дә булырга тиеш, сусыл булып аш бүлмәсенә тәмле-тәмле исләрен чыгарып, бәлеш пешсә, әлбәттә, һәр бер татар йортында ул инде зур традиция, аны һәр көнне ашамыйлар, аны һәр көнне пешермиләр. Менә кунакларга ул мичтән алып, табынга кап-кайнар кие шулай иттереп табынга бирелә. Менә тышына шулай һәр бер әйберебезне салдык, хәзер инде болгатып җибәрәбез. Һәм ын салабыз. Ынны инде мин алдан иләп куйдым. Сезнең вакытыгызны алмаска. Бик каты булмаган. Камыр басабыз, камыр изәбез. Менә күргәнегезчә, мин монда камыр күпірткіші дә салмыйм, шәй содасы да салмыйм. Әгәр камыр күпірткіші, шәй содасы салсак, ул бәлеш пешкән вакытта мичтә бит бик озак тора. Аның камыры карала, төсен үзгәртә. Шуңа күрә мин инде без инде төрле раскладкалар белән пешереп әзерләп карадык. Бу инде безнең өйрәнгән менә шундый тәмле булган бәлешнең камыры. Хәзер менә бунда басып бетерәм. Безнең әби мәрхум безне өйрәтә иде, тыкмас басарга безне өйрәтә иде. Уңган кешенең сауыт кырыенда ын калырга тиеш түгел дип әйтә иде. Алар шул ук вакытта безне өйрәткәннәр ынның, ризыкның кадерен белергә. Менә тора-тора гына, менә ылгаеп барабыз бит инде, үзебез дә әниләр булдык. Менә шул әбинең сүзләрен гел исемә төшерәм. Менә шундый камыр булды безнең. Хәзер мин аны менә менә карагыз әле, менә шундый йомшаклыкта. Хәзер инде мин аны кунатакта да изеп бетерәм. Менә мин уңган килен микән, сынап карарсыз инде. Менә әз генә хәзер монда басып алабыз. Менә шулай. Камырыбызны инде хәзер без ял итәргә куябыз. Ул вакытта без хәзер бәлешебезнең эшлеген әзерләрбез. Менә кулга да ябышмый, шундый йомшак кына безнең камырыбыз булды. Мин инде аны хәзер каплап куям. Менә шулай сиккән әйберләр безнең элек бит инде әниләр, әбиләр. Аның киргесе бар иде, шул кирге белән бездә әле минем дә исемдә. Без инде солдатка китүче, армиягә китүче егетләргә шулай чигә торган иде. Хәзер ул әйберләр бетте инде кызганычка каршы. Менә шундый әле безнең эшләүче, кул эшләре белән эшләүче халкыбыз, татар халкы бар. Аллаһ Тәгалә аларга да исәнлек бирсен. Камырыбыз шулай безнең ял итә тора, инде без аның эшлеген әзерлибез. Менә мин һәр вакытта да бәрәңгене менә шулай иттереп түгәрәк турыйм. Ул бик тәмле була, бик матур була. Ашаган вакытта да сез аны анарысын сезгә дә күрсәтермен әле. Менә шулай, ну, ни белән инде менә шулай түгәрәкләп.
Бәрәңге түгәрәкләп туралар, шапмаклап турамыйбыз. Менә шулай түгәрәкләп турыйбыз. Һәр бер хуҗабикә үзенчә пешерә инде. Менә. Мин үзем дә кайда гына барсам да, нинди илдә генә булсам да, без инде мастер-классны бәлештән күрсәтәбез, бәлешне һәр вакыт ул инде тәмле бит аның әле яртылаш пешкәннән соң шулпасын саласың, җиренә җиткереп әзерләгәч бик тәмле була инде ул. Бәрәңгене шулай монда салып барам. Зур бәлеш булгач аның бәрәңгесе дә күп инде, ите дә күп. Мин инде кечкенә бәлеш ясамыйм. Менә инде безнең иткә вакыт җитте. Хәзер итне шулай турыйбыз. Итне шакмаклап турыйбыз. Бүген инде менә мин шундый итнең майсыз җирен генә алдым. Бик йомшак теше, вырезка дип атала инде ул. Эшенә инде мин тагын сыр майы салам. Кайбер кеше бит инде май ләккәннән соң аны бик күп кеше ашамый инде майлы дип әйтәсем килә. Шуңа күрә без инде һәр вакытта да шулай әзерлибез. Бик безнең бәлешләребез җиренә генә җиткерергә кирәк. Менә суган, суганны да инде без шапмаклап турыйбыз. Кемдер теләсә аны миксер аша да чыгара ала. Мин инде шулай баклап турап җибәрермен. Кайбер гаиләдә бит, мәсәлән, балалар суганны ашамыйлар. Ул вакытта инде менә миксер аша чыгарсагыз әйбәт була. Суган тураганда шулай балачаклар искә төшә. Әби мәрхүм әйтә торган иде. Елата бит инде менә әле дә күзгә яшьләр килде. Әби әйтә иде: «Эй кызым, суганга еласаң инде кайнанаң усал була», дия иде. «Түссәң инде елаганга, суган тураганда елаганда түссәң, син сабыр, акыллы килен буласың», дия иде. Менә шулар бар да искә төшәләр, тора-тора искә төшәләр алар. Менә шулай әбиләр, әниләр, аларның әйткән сүзләре, тормышка безне өйрәткән эшләре. Менә Аллага шөкер, минем кайнанам әйбәт булды. Түздем, суганны тураганда түздем. Әзрәк кенә яш килеп алды да әйбәт булды. Менә шулай. Һәр вакытта да мин шулай бырышны, яңа тиелгәнне салырга яратам. Аның шундый исе чыга. Һәм инде кибет киштәләрендә барыбер бит инде ничек, кем, нәрсә. Яңа тиелгән бырышның исе дә аның менә бүтән төрле ризыкка да шулай бик тәме чыга. Менә безнең булды. Без инде аны шулай хәзер менә салабыз. Бер ярты бал кашыклар чамасы менә шулай салдым. Һәм инде мин майны да монда салып җибәрәм. Менә шулай атлан май салып җибәрдек. Һәм инде без тоз истибез. Фаршыбызны шулай ичлеген әйбәтләп болгатабыз. Ичлек әзер, камырыбыз әзер, хәзер инде без бәлешне ясыйбыз. Менә безнең камырыбыз, без аны ике өлешкә бүләбез шулай иттереп. Өстенә һәм әле капларга да кирәк була. Менә шулай. Хәзер инде уклау белән шулай камырыбызны җәябез. Менә бәлешнең камырын җәйгәннән соң табага куйганда бәлешнең камырын таба кисмәсен өчен әниләр безне шулай
тастымал куярға иреткен иделер. Мене бәліш ясағанда инді, бәдіе ясағанда инді. Мене шунлай бік тұрышып, мен де шул ұсылларыны кулланым әлі. Шулай қамырны 1 сантиметр қолындықта жейебіз. Әлбәтте енді табадан шығып тұрырға тиеш. Шулай түгерек етіп. Шулай табаны шамалап қарайбыз. Міне енді ол бит салынып тұрырға тиеш. Міне шулай. Міне бисмиллахиррахманиррахим. Міне, нәк әнелер үйреткен көбік үк әзірлей әліпіз. Бала шақта көрген көбік үк. Хәм енді шулай фаршыны салабыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Міне Аллаға тапшырып, бәлішлеріміз ертілмей шап ішсін әлі. Тәмлі болып ішсін әлі. Исан сау шатлық білен. Ашарға насып болсын. Балалар білен, ғайлі білен. Туған тумашалар білен. Бәлі шулай іске иіп, міне енді ол шулай бүйек еттіріп болырға тиеш. Аның есімі рәбет шулай зұр бәліш деп атала. Міне шулай салып бітірейм әлі қар бір. Міне шулай. Міне бәлішіні шулай қазір енді жиябыз. Міне шулай бікілеп барабыз біз аны. Міне шулай. Ну, мене шулай шамалап, енді біз аны бікілеп барабыз. Мене шулай. Хәзір енді бізге үсті керек болыр. Хәзір енді шулай үстін ябабыз. Мында енді шулай ертіп жіберебіз біз аны. Әлі аның қапқасы бола. Хәзір қамырымызны шулай жейдік. Аның енді істінде бізеп жіберебіз. Шулай. Әзір енді розы шешеге ясайбыз. Ол біздің үстін. Аны енді қай бір жерлерде шып-шық деп әйтелер. Қай бір түбәклерде. Міне бізді енді бүкі дейлер. Бәліш қапқасы дейлер. Шындай түгере қалам. Бізге 4-5 шундай түгерек керек бола. Шулай. Міне 6 болды біздің. Мен қазір аларына айырып алам. Хәм бірсі істіне бірсін шулай тізіп барам. Міне шулай. Шундай ұсуларына көрсетейм әлі. Бізге әлі кішкене түгерек те керек болыр. Хәм аны орталай кесем. Міне шулай. Хәм енді шулай тегеретіп, розының тажыларын ясайбыз. Міне шулай. Хәм бұл түбін шулай шіметіп қойабыз.
Міне шондай біздің бікісі бола. Тажыларын туздырабыз шолай матур еттіріп. Міне нешік сізге құрметлі достларым. Міне шолай біздің роза шәшегі болды. Мынсын шолай әзірек алып, әрем кетмесін енді мынардан тоже кішкенегіне болса да розалар ясап көйе гәлі. Міне шолай. Біздің енді әлі тағын міне мүлденелер бар. Шондай матур кескішілер бар. Хамаларын да ясап көйе гәлі. Комар біз қалды. Қазір таған жәйе біз. Әлбетті, енді көп шәшәтлер ясым дейсен, фантазия керек енді қайырбір құжабекеге. Өзім ясым, өзім ойлым, неші кеттіріп матуррақ ясарға сізген, неші көрсәтірге дейіп. Құрметті тамашашыларым, мені көргеніңізше мешім менім қызып тұра, 180 градусқа көйдім. Хәм енді бәліші бізіне анары анда көйер біз Алла берса. Мені шондай бізнің, опа, хәм енді бәліш қырыларына шолай көйе елі біз аны. Шондай матур, мені шондай шәшекілер. Ілік енді біздің ілікігі, ілік әбейлер бұлай еттіріп, матур еттіріп, бізе мейділер енді. Хәзір енді біз міне шылай матур еттіріп, бізе біз табанға көйарға тұрышабыз. Әбейлер матур еттіріп, шылай көя еділерді. Ей, менім міне мұндай кескішім ек, ей, бұна болмай енді дейіп, бірді аптырап тұрмағыз. Міне түгерек стакан бар, шондай кішкенерек объемлы бары бір сауытлар бар еді. Міне розының нешік ясағанын көрсеттім. Шондай кішкене розаларды ясап қойсағыз бігі әйбәт бола. Бәліш енді ол. Нешік болса да бәліш енді ол. Анда сен шәшәтлерің маңы. Ең мүхиме аның итті тәмлі болсын. Үші тәмлі болсын. Шолпалы болсын. Ең мүхиме шол деп ойлым мен. Әлбәтті енді зор бәліш міне шулай табадан бие кеттіріп тұрырға тиеш. Шуңа көре аның есімі дәп етенде зор бәліш. Міне қой бір тібәкілерді бәлішінің түбін кесіп, шашқы тәлен кесіп, білен кесіп қалдыралар. Менің бірінші китабымда мен шундай ұсул білен бәлішіні сізге көрсеткен едім. Әмінсін енді мені шолайғына көрсеттім, бұлай да бек дәмлі бола. Мені олай неткенде шолпа ғып шыға. Олай ясағанда енді аның шолпасы ағып шыға, бұл бек матур болып көрінмей. Бұлай пішіргенде енді шолпасы білен дәмлі еттіріп, дәмлі әм затлы бәліш бола. Мені енді құрметлі милеттешілерім, шундай матур бәліші біз бізнің ясалды. Қазір енді аны қойнар мешке қойабыз. Менім енді біз әлі аңа шолпа да салабыз. Шолпаны сиектен қойнатып қойдым. Міне Аллаға тапсырдық. Бисмиллахи рахмани рахим. Кітабыз енді қазір. Міне құрметлі милеттешілерім, студиямызға тәмлі ислер шықты. Міне шолай бәліш, һәр бір йұртта шолай пішсе, әлбетте татар табыны да, татар халқы да, һәм біздің ғұрып ғадәтлеріміз де жоғалмас. Бисмиллахи рахман рахим, қазір біз аны алабыз. Қазір енді шолай бікісін алабыз. Бәрәңгісі де пішті. Һәм енді біз аңа шолпа істейбіз. Шулай бікісін яуып, тағын бір 10 минутқа мешке қоябыз. Міне шулай. Міне Аллаға шүкір, бәлішіміз әзір болды. Қазір енді мештен алабыз. Бисмиллахи рахман рахим. Әлбәтте енді бәлішіні ашқанлар
Ұлы кішілер, әнелер, әбейлер андай, ғайләдән енді ұлы кішілер болған, шулар бәлішіне ашқанлар. Мен енді бізді қазір, бүгін енді ұлы кіші. Мен, мен шулай айырым. Сыбықан Алла, сыбықан Алла. Мен шулай қапқашын қоябыз. Һәм инде бәлешне шулай бирәбез. Тетелеп киткән бәрәңгесе шундый тәмле пешкән. Менә шулай бик тәмле иттереп, бәрәңгесе ите пешкән менә шундый. Менә хөрмәтле тамашачыларым, біздің бәлішіміз әзір болды. Ашларыңыз тәмлі болсын. Аллаһы Тәғалә сізге исән ұзын ғұмырлар беріп, тәмлі ризықлар ғана пішіріп, ашарға насип етсін. Татар табынынан айырылмағыз. Бірге болайық, бірден болайық.